Hi, hello, Mising régam, nolu appíng kindungaipé, ngoluk Bokakhat sok khel moharon solil dung, longko nolu kabegdakpé kabaddi khelém, odok silo 200 meter running dung, so under 19 lokké, odok under 20 lokké, supak sé ready dubong, kabegdupé nolu, dukpé émna ready dubong. Hurry up, hurry up. Kabektopé nolu, katok, ala konéng ala, first part sé gíyadakung, supak amin atkakupé gíyangam appídé. So supak odokké sém kowa ready dubong, kok dokké supak dung. Sé okolo némílo ngoluk sé Bokakhat amosok, Bokakhat stadium field sé, sé katok nolu appíng sém, sariphale katoka. Supak aku koklídé dukpé émna idubong. Sé derko taniyé kumam sutakla dung. Bojerungko taniyé dung. Longko pakké daily oino oino khelé solil dung. Longko kabaddi khelé, volleyball khelé dung. Okké silo 200 meter running é dung. Édémípé sokké ngolu homosti kheligé jikige mo, soko soko jikiyé jin. So bulu winner kídídém Golaghat district lo aralo khelaiyépé, district wise pé. Sé sokké select iyé. Bojerungko moto moto lokké gídung, Pathori gídung, Gulung Pathori gídung, Mas Sapori émnam, Bokakhat homosti sodiko dujin. Derko gíngapdung, Rongamati, édémpé derko gídung, Bongkuwalé, Dhansiri, ponchayat lokké jimantu ponchayat ase, ponchayat lokké gíngapdung, ngoluk Moi Dhansiri gaon ponchayat Bokakhat, ngoluk 2 nong Boikalok, édémpé ponchayat lokké gíngapdung. So, ponchayat lok soko soko select kajin bulum. So, mohkuma so ako dungborungkum, mohkuma Bokakhat, mohkuma ara so, édiko ponchayat dojin, bulum select kekulam, sokké aku select yekung district lopé. O, best of luck দেই, চবকে best of luck, ভালকে দৌৰিবা। নিজৰ লেণ্ডত ফিনিছ কৰিব লাগিব দেই, বেলেগৰ লেণ্ডত সোমালে ফাউল হ'ব। Sé supak nolu kabegdupé soko soko 100 meter, 200 meter do winner kajin bulum appírém gokkumam sudungkung, odokké silo sémpé gokkum sugekulam aku district do khelai kap gídak do bulum gokyekung. Sé kabegdupé soko soko winner kajin appírém gokkumam sudung. Sé nolu kabegdupé. Sukanya Doley, Dulung Kemera। তৃতীয় স্থান পাইছে সুকন্যা দলে, দুলুং কেমেৰা। এইয়া দুলুং কেমেৰা, সুকন্যা দলে। নহয়, এইজনী, এজনী। আমি চবৰে ঘৰতে ন খাবলৈ যাম, আঘোণৰ মানে ধান। চবৰ ঘৰতে যাম দেই। 800 meter under 19 boys. Raktim Bora. Raktim Bora. মাঘত যেতিয়া এতিয়া মাঘ আহিব, এতিয়া পূব মহুৰা। আঘোণত ধান চপোৱাৰ পাছতে। ভাৰত চেত্ৰী, বোকাখাত GP। Surajit Saikia, Rangamati. Surajit Saikia. অ, নহয়, নহয়, নহয়। সুৰজিৎ শইকীয়া নহয়। প্ৰবীণ শইকীয়া। উত্তম ৰবিদাস। দিহৰা। প্ৰথম উত্তম ৰবিদাস, 800 metre under 19 boys. দ্বিতীয় ৰক্তিম বৰা। তৃতীয় ভাৰত চেত্ৰী। ভাৰত চেত্ৰী আছে? ভাৰত চেত্ৰী। কবিত? কবিত? 800 metre, 19 above girls. প্ৰথম মীৰা পেগু, দ্বিতীয় মীৰা পেগু 203, তৃতীয় ফুলমাই মুণ্ডা। বোকাখাত, ফুলমাই মুণ্ডা, বোকাখাত GP, Bokakhat GP. Phulmoni Munda. তৃতীয়, সোণালী কাৰ্ডং। কবিতা আছে আধাৰ card. 800 metre, under above 19 boys.